Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Fikri di channel Kreatif Indonesia. Halo guys, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu baik-baik saja, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan semoga selalu dijauhi dari segala mara bahaya dan kesusahan serta segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa guys untuk selalu bersyukur atas apa yang telah Allah berikan pada kita selama ini. Oke guys, pada video kali ini kita akan mereaksi sebuah video berjudul Kehebatan Special Force Malaysia yang korang tak tahu. Bukan kisah 50 Cent, GGK Pascal atau Pascal. Dan ini dari channelnya Rais Hamid. Jangan lupa kalian subscribe. Saya sudah subscribe channelnya. Oke, kita langsung ke videonya aja guys. 1, 2, 3, play. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa hal korang? Selamat datang ke dalam channel YouTube Rais Hamid, Aris TV, dan masih lagi bersama dengan YouTuber yang menjadi kesayangan ramai rakyat Malaysia, iaitu Rais Hamid. Apa hal korang? Check it out now. Ya bedu, come on. Let's go yo. Disebabkan ramai yang DM aku, ramai yang minta untuk aku ceritakan mengenai cerita-cerita ataupun pengalaman-pengalaman yang berkaitan dengan pasukan khas ataupun Special Force Malaysia. Jadi pada hari ini, pada kali ini aku akan ceritakan dekat korang satu cerita kisah benar mengenai kita punya Special Force. Tapi sebelum tu aku nak bagi disclaimer sikit. Cerita ini adalah cerita betul, tapi bila cerita ini dah disampaikan daripada mulut ke mulut, jadi kemungkinan cerita ini ada yang ditokok tambah, ada yang telah diubah-ubah. Jadi apa yang aku bakal ceritakan dekat korang ni adalah yang sampai dekat aku lah, yang kemungkinan telah diubah suai ataupun telah ditokok tambah. Dan cerita ini mungkin ramai yang dah tahu, especially yang tentera, mungkin ada yang dah tahu, mungkin juga orang awam ada yang pernah dengar cerita ni. Jadi sekiranya korang tak nak percaya, terpulang dekat korang. Kalau korang nak anggap benda ni mitos, terpulang dekat korang. Korang nak jadikan cerita ini adalah satu hiburan, terpulang pada korang. Jadi benda ni sebenarnya tak ada kena-mengena dengan rahsia ke benda lah. Cerita ni pun cerita dah lama dah. Tak silap aku, masa aku baru-baru masuk askar lah, okey, ada pegawai, ada jurulatih yang cerita dekat kita orang lah. Jadi aku harap tak ada kontroversi lah, sebab aku dah bagi disclaimer. Jangan ada yang nak saman aku pula. Okey, cerita ni berlaku pada sekitar 2000-an ataupun awal tahun 2000, 2005, 2006 macam tu. Seperti yang kita tahu, Malaysia adalah satu negara yang mengamalkan dasar luar yang berkecuali. Maknanya Malaysia ni dia tak ada sebarang konflik dengan mana-mana negara. Malaysia ni always menyampaikan mesej keamanan, anti komunisme ataupun anti keganasan dan sebagainya lah. Jadi orang nampak Malaysia ni sebagai satu negara yang aman lah. Malaysia ni dia tak suka tunjuk dia punya military power. Dia tak suka show off macam negara-negara besar yang lain. Sebab negara-negara besar yang lain tu diorang tunjuk dia ada motif dia ada tujuan. Kemungkinan negara-negara yang tunjuk dia punya firepower tu kemungkinan ada konflik dengan negara lain ataupun tengah ada ketegangan dengan negara lain. Jadi ada kepentingan untuk diorang tunjukkan diorang punya military power lah. Disebabkan kita ni tak suka nak show off, jadi adalah segelintir negara-negara luar yang kadang-kadang diorang macam pandang rendah lah dekat military power Malaysia ni. Diorang suka banding-bandingkan aset lah, berbenda lah. Oh, kau ada kapal terbang tu, Malaysia ada kapal terbang ni, kita punya kapal terbang ada sikit, diorang punya kapal terbang ada banyak. Termasuklah dengan korang-korang netizen yang tak tahulah, dok suka sangat membandingkan kita tak power, orang lain power. Lantak korang. By the way, sambung balik, ada satu ketika ni kita ada sedikit isu, ada sedikit orang kata konflik. Dia taklah konflik sangat pun, dia ada isu lah berkenaan dengan ada satu perjanjian yang telah dimeterai bersama dengan negara itu. Setelah sekian lama perjanjian itu berlangsung, okey, antara kita dan negara itu, adalah orang-orang yang cuba mempertikaikan isi kandungan perjanjian itulah. Disebabkan perjanjian itu sudah lama, jadi orang minta untuk kaji balik perjanjian itu. Mungkin ada benda yang nak kena alter sikit lah perjanjian tu sesuai dengan peredaran zaman. Tapi kita Malaysia, kita firm. Dah ada perjanjian, kita stay true dengan perjanjian tu lah. Kita tak nak ubah apa-apa. Kita nak firm, kita nak tegas dengan perjanjian itu. Jadi negara yang terlibat tu, dorang pun macam agak panas lah dengan kita. Oi lama, orang nak
kaji balik perjanjian ni, kita tak setujulah, apa benda lah, itulah, ni lah. Sampai ada satu tahap tu di mana negara itu telah mula nak mengaitkan, nak melibatkan, orang kata nak petik lah, nak petik pasal military power lah, which is kita punya military power ni, orang kan macam aku cakap tadi lah, orang suka berendah-rendahkan, orang suka downkan, suka kutuk-kutuk, nak comparekan dengan negara dia punya military power yang sangat maju, sangat power pada ketika itulah. Kita relax, kita chill, kita tak nak bising apa-apa, kita tak melatah, kita tak koyak. Dan semakin kita tenang, semakin negara itu semakin koyak. Sampaikan ada statement yang telah dikeluarkan oleh salah seorang orang penting dekat negara itu. Dia cakap dekat negara dorang sekarang ada satu peluru berpandu yang dah target dekat Malaysia. Anytime tinggal nak tekan butang launch saja. Kalau Malaysia cari pasal, kalau Malaysia berdegil, kita tekan butang launch. Habis Malaysia. Tapi aku bersyukur jugalah sebab masa isu tu terjadi bukan zaman social media, bukan zaman TikTok. Kalau aku rasa zaman social media tu orang dah kaitkan dah, Malaysia nak perang lah, Malaysia ni nak akhir zaman, nak kiamat kat Malaysia lah. Aduh, hancur korang. Jadi kita punya militeri, lepas dia dengar provokasi ataupun ugutan kecil daripada negara itu, apa yang kita buat? Masih kita tak melatah, kita relax, kita chill, kita cool je, senyum gitu. Tapi dalam senyap-senyap, ingat tak lagu Joe Flizzo? Jangan kejut harimau yang sedang tidur, jangan kejut harimau yang tengah tidur. Memang cari pasal lah cerita dia. Apa yang kita buat? Kita telah melancarkan satu operasi yang tidak diketahui oleh banyak orang, even daripada kalangan tentera sendiri. Ramai yang tak tahu, hanya orang-orang yang penting saja yang tahu apa yang kita buat. Kita hantar, tak silap aku, 4 ataupun 5 orang anggota special force kita untuk pergi ke negara itu. Buat apa? Jeng jeng jeng. Kita telah berjaya menyusup masuk ke negara itu, yang mana negara itu hampir semua negara yang maju bukan senang-senang. Kita nak cross dia punya border, diorang punya kawalan sempadan sangat ketat dan sebagainya lah. Tapi kita senyap-senyap je, kita telah menyusup masuk ke negara itu. Bukan sekadar masuk ke negara itu, kita masuk dekat diorang punya military base. Wow, power gila bai. Dah lah kawalan sempadan negara tu pun dah ketat. Kau bayangkan dia berjaya masuk military base yang mana dia punya kawalan keselamatan dia confirm lah lagi ketat. Iya. Kok bisa ya? Ni, faham tak? Kita berjaya menyusup masuk, dan bukan sekadar negara, bukan sekadar military base, kita berjaya masuk ke store senjata dorang ataupun armament lah, tempat simpanan dorang punya weaponry, dorang punya peluru berpandu, pekejadah apa semua ni. Kita telah berjaya menyusup masuk dekat dorang punya armament. Dan apa yang kita buat? Ini yang paling, orang kata paling ni. Ini yang paling, bila aku dengar, aku rasa macam kita punya special force memang power gila, babe. So apa yang kita buat? Okay, dekat dalam armament tu dia adalah dorang punya kelengkapan weaponry lah, ada weapon system lah apa semua, ada dorang punya ni, ada dorang punya tu dan sebagainya. Dan termasuklah juga ada dorang punya missile, dorang punya peluru berpandu, tempat simpanan peluru berpandu itu dekat salah satu peluru berpandu punya kepala ataupun missile head. Kita telah buat satu benda yang paling tak terjangkau akal lah, paling tak terfikir lah. Dan kita boleh psycho dorang balik dengan buat benda ni. Apa yang kita buat? Dekat missile head dorang, kita tampal stiker. Stiker apa? Stiker Malaysia. Lepas kita tampal, kita balik. Kita tak buat sabotaj ke, nak hancurkan dorang punya ni. Sebab apa? Sebab tak ada kepentingan. Kita bukannya nak pergi perang, kita cuma nak bagi mesej yang kau jangan pandang rendah dekat kita punya military power. Kau jangan pandang rendah dekat ketenteraan kita. Kita boleh buat apa yang tidak terjangkau di akal. Jadi, kita tampal bendera Malaysia punya stiker dekat missile head tu dan kita balik. Lepas tu, apa yang jadi? Senyap terus. Segala provokasi,
segala psycho, segala statement-statement apa semua yang selalu kita dapat daripada pihak negara itu senyap terus, tak ada apa-apa dah. Dan saban tahun berlalu, bila aku masih ada dekat dalam servis lah, di mana kita ada je buat latihan bersama dengan tentera negara itu. Macam aku cakap lah, kita tak ada konflik, kita tak gaduh pun dengan negara itu. Kita masih carry on dengan dia punya latihan bersama, dan adalah anggota tentera daripada negara itu, dia pun cerita benda yang sama. You guys punya special force inilah, I heard the story. Bila aku dengar macam tu terus macam baik kita pergi special force kan. Kita tak payah nak menunjuk, kita tak payah nak tunjuk power, buat filem lah, itulah, inilah, tak perlu. Siapa yang bekerja dalam ATM, dia tahu kita punya kemantapan military power kita, especially kita punya special force. Kebiasaannya kalau ada ops, kalau ada latihan-latihan ke, biasanya kita tak hebahkan dekat orang, termasuk di kalangan rakyat Malaysia sendiri. Sebab tak ada kepentingan lah, serius lah. ATM bukan jenis yang nak menunjuk-nunjuk, nak bising-bising, oh kita hebat, kita ni. Tak ada. Kita tahu janji, kita buat kerja, kita berusaha bersungguh-sungguh, kita buat apa yang telah dipertanggungjawabkan untuk menjaga keamanan dan kedaulatan Malaysia. Dan satu lagi cerita yang itulah yang macam dah disebar dengan secara meluas dekat social media, yang pasal duit 50 sen dengan sungguh apa semua itulah. Itu pun salah satu kehebatan lah, tapi itu dah biasa korang dengar. Yang ni mungkin korang tak pernah dengar lah. Aku baru dengar sih. Kemungkinan cerita ini telah ditokok tambah, mungkin cerita ini telah diubah-ubah, sebab cerita ni ataupun operasi ni tak ramai yang tahu, tapi telah disampaikan dari mulut ke mulut. Jadi kemungkinan cerita tu ada ditokok tambah dan telah diubah suai dan sebagainya. Okey? So itu je yang aku nak share dengan korang. Aku harap lepas dengar cerita ni, korang tidak lagi memandang rendah kita punya military power, okey, kita punya kekuatan ketenteraan kita. Jangan duk judge dengan bilangan aset. Jangan compare bilangan aset kita dengan bilangan aset negara orang lain. Sebab bilangan aset tu tak ada apa-apa pun sebenarnya. Mungkin ada efek, tapi dia bergantung juga. Kalau kau ada fighter aircraft yang paling power dalam dunia, tapi kalau pilot dia fuck up, tak boleh buat apa juga. Okey? Acau. So itulah saja yang aku nak cerita dekat korang untuk kali ini. Sekiranya korang ada sebarang soalan, sebarang request, korang bolehlah type dekat ruangan komen, dan jangan lupa untuk share video ni. Okey, share lah. Benda ni bukan lagi rahsia lah. Okey, benda ni selalu dah disampaikan daripada mulut ke mulut, dan juga video ni pun aku tak ada petik mana-mana negara, aku dah buat disclaimer. Okey, jadi tak ada masalah lah untuk korang nak share pun, sebab aku pun tak ada nak dedahkan apa-apa sangat pun. Korang ni bukannya boleh aku cerita sikit je rahsia, aku cerita sikit je aku pecahkan rahsia. Apalah korang ni. Dan jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, dan jangan lupa untuk tekan butang loceng untuk notification video-video daripada channel YouTube Rais Hamid yang selepas ini. InsyaAllah kita berjumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum, stay safe, banyak-banyakkan improve kita punya ibadah, dan sama-samalah kita bertaubat sebab kiamat sudah menghampiri kita. Tak payah takut, kita mantapkan iman kita insya-Allah. Semoga semuanya diberikan hidayah, okey, dan diberikan kebahagiaan dan syurga di akhirat nanti insya-Allah. Assalamualaikum. Bye bye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itu sebuah cerita yang baru pertama kali saya dengar. Inti dari pembicaraan ini, dari video ini adalah jangan pernah pandang rendah sebuah negara atau orang lain dilihat dari apa yang kita lihat gitu ya. Kekuatan militer atau aircraft dan segala macam itu bukan untuk dipublikasikan. Nanti orang bisa meraba kekuatan kita, bisa mengetahui kekuatan kita. Itu adalah sebuah hal yang rahasia, dirahasiakan gitu guys. Menurut saya cara seperti ini cukup pintar dilakukan oleh Special Force dari Malaysia. Mereka langsung menargetkan psikologi dari intelijen atau orang-orang yang ada di negara itu dengan cara memasuki ke sarangnya langsung ke bagian vital dari pertahanan negara tersebut, dan meninggalkan sebuah jejak begitu saja. Dan mungkin setelah mereka mengetahui ini, mereka mungkin akan melihat CCTV seperti apa,
dan mereka benar-benar akhirnya mewaspadai dengan cara mereka tidak bermain-main dengan Malaysia. Mereka tidak memandang rendah lagi negara Malaysia karena Malaysia memiliki sesuatu yang mungkin bisa menggentarkan negara tersebut gitu guys. Tentu kita semua tidak ingin berperang, kita semua inginkan perdamaian, tapi memang peperangan itu tidak bisa dihindari, tidak bisa kita terus berdiam diri ya ketika ada kezaliman gitu kan. Kita bertindak sesuai apa yang kita bisa. Kalau kita bisa menggunakan tangan kita, gunakan tangan kita. Ketika kita bisa menggunakan lisan kita, gunakan lisan kita. Tapi ketika kita hanya tidak bisa berbuat apa-apa, cukup di dalam hati kita menyalahkan hal itu gitu. Itu adalah bagian iman yang bagian terlemah ya. Jadi kita hanya bisa menganggap itu salah, itu tidak benar. Ya itu adalah iman yang paling lemah itu. Mungkin kalau tahun 2000-an mungkin pelakunya atau orang-orang yang melakukan tadi 5 orang itu saya rasa masih ada ya, saya masih hidup ya. Mungkin 5 orang ini bukan calang-calang, nanti 5 orang ini orang yang berpengalaman, orang yang sudah memiliki jam terbang, memiliki keterampilan untuk masuk ke military base, bagian vital di sebuah negara. Mereka tahulah konsekuensinya. Konsekuensinya adalah nyawa guys, dan itu akan lebih bahaya, akan lebih membahayakan negara Malaysia ketika itu ketahuan guys. Kalau ketahuan ditangkap, itu bisa jadi perang juga guys. Kalau ketangkap itu bisa jadi perang malahan. Tapi ya alhamdulillahnya gak ketangkap, dan ya mungkin kalau ditangkap bisa dieksekusi langsung guys di situ ya. Atau mungkin kalau nggak dieksekusi ya ada barter atau ada hal-hal apa yang mungkin ya bisa merusak hubungan kedua negara dan akhirnya bisa terjadi peperangan gitu. Jadi itu menurut saya memang sesuatu hal, memang sebuah tindakan yang sangat-sangat berisiko terhadap hubungan kedua negara itu guys ya. Dan tapi akhirnya nasib baik ya, itu semua berjaya dilakukan, dan ya itu akhirnya bisa membawakan kebaikan bagi kedua negara dan tidak ada peperangan terjadi, tidak ada intensitas atau pergolakan yang terjadi gitu. Dan ya sekian dulu mungkin guys untuk video kali ini, sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.